Ale, kipa umin tuni lha, hitabang phat pha, Pathen phat pha eipe kit uvin. Pathen thu sei kit dinga i um tah jeh in Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Tunia Pathen thu ina kihou masang uvin kum thah jong hung hitan, kum ahung thah toh dungjui hin i lunggel jong athah in, kum thah hung hile ipi ham eiho dinga thil thum i hetdoh thei u, mudoh thei chu ipi ham in tia le, kum ahung thah toh kilhon hin mihemte jong kum khat a i upa uvin, chule lhankhuh in jong kum khat a i kinai uvin, Jesu Christa hung kit ding jong kum khat a i kinai uve ti haimil pou tin. Tunia kasei ding hi, thu poimo tah Christian khat hina a, Jesu Christa khonung jui hina a, ipi chu poimo ham ti hi chomcha ina kihoulim ding u ahin. Hiche ka topic kahin lhen chu ipi ham i tia le, tahsanna hi ahi. Hiche masang chun, hitobang phat stage eihin peh a, privilege eihin peh a, Oipu Pauneo, ISTV Director, Thadou Kuki, ama chunga kipa thu isei uvin, chujongle, hitobanga, chulai, channel hin ve a, TV hin ve a, hiche sermon hin ve jouse, nachung cheh uvin kipa thu ahin kiphong masan ahi. Tunia kasei ding tahsanna kiti hi ana kihoulim pan tau hite. Corinth thot ni bung 13 chang 5 chu isim a le, tahsanna um nahiu, nahilou u, nangho kikhol un, photchenna dingin nangma ho kikhol un ti hin Pathen Bible chang chun eiseipeh uvin ahi. Ale, tahsanna chu ipi ham ti hi ana lut pai jeng u hitin. Tahsanna iti teng le thil jat chom chom tahsanna aumin ahi. Ahinla Bible a konin tahsan kiti chu ipi ham ti hi ana jil masa u hite. Bible Hebrew bung 11 chang 1 chun ipi asei ham ti le, tahsan kiti hi kinepna thil ho hetchetna, mulou thil aum mong e ti photchenna ahi ti hi tahsanna definition ahin pen ahi. Ahile Rome bung 10 chang 17 chu isim a le ipi ti asei kit ham tia le, chuti ahi jeh chun thu jah a kon tahsan ahin, chule thu chu Christa thuhil a kona hung umdoh ahi, atin ahi. Ahile tahsan kiti chu hoiya kona hung umdoh ham tia le, thu jah a kona hung umdoh ahi tin Bible chang chun eiseipeh uvin. Chule hiche thu chu Christa thuhil a kona hung umdoh ahi ti hin Bible chang chun kichen tah in eiseipeh uvin ahi. Thuchihbu Proverb bung 3 chang 5 chun ijah jingsau chang kilah tah khat ahin. Hiche a hin, nalungthim pumpin Pakai jeng tahsan in, nangma chihna atin. Nangma chihna meimei in kisong hih hel in, kisong hih in tin Bible chang chun eiseipeh uvin ahi. Tulai mi tamtah hi Pathen Bible chang ahilou le Pathen thu a pansa talouvin, mihem philosophy, mihem chihna, mihem thepna hin nasatah in akisong tauvin. Bible hitin asei e ti tah sang hitin hin akisei e. Bible hitin sei jongle ti hin, apansa jiuvin ahi. Mi lungthim, ahilou le Bible chun, nalungthim pumpi uvin Pakai jeng tahsan in, nangma chihna meimei in kisong hih in ti hin Bible in, eiseipeh uvin ahi. Ichihna diu, ikisonna diu chu ipi ham tile, Pathen Bible theng, Bible a, Pathen thu a, son ding hi asei in ahi. Ahile tahsan chungchang ahi jeh chun, Adam le Evi, imi lui pau, imi lui nu, imi masa nu le imi masa pau teni a konin tahsan chu ipi ham ti ana jil u hite. Pathen in Eden hon a chun Adam le Evi chu ahin koi in ahi. Adam le Evi dinga chu anu le pa, ahilou le a-oja chu koi ham tile Pathen ahin ahi. Ahile amani dinga school chu ipi ham tile Eden hon chu amani dinga school ahin ahi. Ahile amani dinga a subject, a lesson chu ipi ham tile nature, thilsem ho, ju le va hi nang lou le thilsem thing na lou na ho hi amani dinga chu, subject, a lesson, ajildoh ding hon lekhabu chu ahin ahi. Chuti ahi jeh chun Pathen in, ana sei masat aumin ahi. Theiga, thingga aumin. Hiche jouse nangnin neh le chah a nanei hon ding ahi. Ahinla hon, lailunga um, se le pha hetna thingphung, hiche theiga chu naneh lou hel ding ahi ti hin Pathen in ana sei in ahi. Hiche naneh ni ni hon le nathi jeng hon ding ti hi Pathen in Adam le Evi koma chu ana sei masat pen ahi. Chuti ahi jeh chun, phat hung che tan, Satan chun, Adam le Evi khosah dan, khohei dan chu hoitah in aven ahi. Ahinla Jesu Christa jong chu ana um peh ahitan, Pathen chun ahung jin, niseh le hin Adam le Evi hi ana kihoupi jin, loi le pai in ana kivoppi in, hiti chun nomtah in ana tilkhou jin ahi. Nikhat chu ipi hung ti tam tile Adam toh Evi hi Gamla thim hung kikhen lhon in, Evi chu, hichun ache le, che le ahile, thingphung chu ahin mu tan ahi. Hiche thingphung theiga chu ahin mu tan. Hichea chun, Satan chu gul lim a ahung kisoh in, gul lim a ahung in, hiche numeinu chu ahin lhem tan ahi. Numeinu kom chu ipi ti asei tam tile, nangman hiche hon sunga theiga jouse, Pathen in naneh, nanop nop, naneh thei hon ahivang hon lailunga um hi naneh hon lou ding ti hi Pathen asei ham ti hi nge atin. Pathen in hitichun asei jou chun, Satan in asei jou chun, Evi chun, ahinla, hiche kaneh ni ni hon a, hiche theiga hi hon laidunga theiga tamtah lah a, alailunga um pen hi kaneh ni ni hon le kathi hon ding ti hi, Satan pa kom chu asei tan ahi. Ahinla Satan pa chu ipi ti adonbut kit nam. Naneh ni ni hon le nathi hon ding ati chu, nathi tahbeh hon lou ding ahi ti hin, Genesis bung 2 chang 16 lang pat chu sim le chun namu ding u ahi. Naneh, hiche hi, se le pha hetna thingga khu naneh ni hon le nathi lou hel ding ahi ti hin, Satan chun Evi koma chun asei tan ahi. Hitichun ipi hung ti ham tile, Evi chun chomlanga sei ding chun, Satan, Pathen thusei pa hitalouvin, Satan thusei pa, gul thusei chu ahin nit tan ahi. Ahin nung tan, gul thusei joh chu ahin la tan ahi. Hichea chun, Evi chun theiga chu ala in, ane tan. Hiche aman aneh keu louvin Evi jong, Adam jong chu ahin choipeh kit in, Adam jong chu anehsah kit in ahi. Hiche lai hi imu thei chu ipi ham tile Satan thusei chu ahi. Hi Genesis bung 3 chang 4 le chang 5 chun, hiche phat chun gul in jong numei jah a, numeinu jah a chun, nathi tahbeh lhon lou hel ding ahi. Thilpha thilse joh nahet lhon ding ahi jeh a ati bouve, atin ahi. Pathen toh nahung bah lhon ding, thilpha thilse chu nahet khen lhon ding jeh a chu Pathen in ne lhon hih in atin ahi. Hitichun alhem in ahile, Evi chun Pathen thusei pa hilouvin, Satan thusei pa chu ahin jop tan ahi. Tahsan kiti chu ana toh pa chu ahi. Sopite ho, ga ngaito le chun lai hin, Satan thusei chu ahin jop tan ahi. Chonset man chu thina ahi ti Rome lang chun akimu kit in ahi. Hichun apeh tahtah in Pathen in, naneh ni hon le, naneh ni ni hon le nathi lhon ding ati chu, aneh ni ni hon a thi tahbeh thei lhon ahi. Ahinla, kelngoi thisan aum jeh chun, kelngoi thisan a chu amani hi thi hamham lou lhon ahi. Kaiphaleng akichen lhon in, kelngoi vun chu akive lhon in, hichu ipi vetsah ham tile, thil khat khonunga, na Jesu Christa in nang le kei dinga, ahung thi ding, nang le kei chonset sop thengna dinga, nikho khat le hung thi ding ti kelngoi nou chu vetsah ahi. Hitichun ipi hung ti ham tile, Jesu Christa thusei ho, Pathen thusei chu don talouvin, Satan thusei pa chu ahin jop tan ahi. Chonset man thina ahi ti Rome langa asei chu, mihem te hi kum tamtah kihing jongle, Adam jong chu kum 300, kum 930 lang ahing in ahi. Ahi jeng vang chun athi thotho in ahi. Thina kiti hi Pathen in atoh gona ani koi lou ahi. Mihem te joh hin thina hi kikilhen joh ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Ahile, Evi chun gul thusei joh chu atahsan ahitai ti hi haimil pou hite. Tahsan ding chu hoiche pen ham tile Pathen thu joh chu ahi. Pathen in naneh lhon lou ding ahi ti chu ana tahsan thimthim henlang hile, tunia mihem te jong thina jong ite lou ding u. Eden hon sunga nomtah a ulsa long hi lou hela, theiga thingga chu ineh nalai ding u ahi ti hi iseidoh nom ahi. Mihem thusei tahsan chu Pathen tahsan mong mong lou ahi bouve ti hi kaga tahlang nom in ahi. Ajeh chu tahsan a um nahi, nahi lou u, nangho kikhol un ti photchenna, chule photchenna dingin nangma ho kikhol un ti hi Bible in eihil u ahin. Tunia hi ipi tahsan a na um am? Satan tahsan a chu na um am, ahilouleh Pathen tahsan joh a chu na um am ti pa hi kaga seidoh nom in, kaga dong nom in ahi. Hebrai bung 13 chang 7 chun, Pathen thu nahil uva, nachung uva navaipote chu geldoh jing un, chule amaho nun le khan a kona sohdoh gel un lang, amaho tahsan umchan chu tho uvin, tin eiseipeh uvin ahi. Tahsan hi chi thum aumin ahi. Tahsan chi thum chu ipi ham tile, mihem a kona tahsan khat aumin, thilha a kona tahsan khat aumin, Pathen a kona tahsan khat aume ti hi chomcha khat ana veu hite. Ginchat thuhil, ahilouleh ginchat thilthu kiti hi mihemte a kona thuhil hung sohdoh. Ajeh chu kasei tan, mihem a kona tahsan ahin, thilha a kona tahsan, Pathen a kona tahsan, hicheng thum hi iga seikhom ding kanom in ahi. Amasapen a, mihem a kona tahsan iti tengle, ginchat thilthu, Pathen thu a beh hilou, eima ginchatna kona hung potdoh thil, mihem a kona hung sohdoh tahsanna chu ana sei u hite. Adam le Evi in cha anei lhonin, Cain le Abel ahi lhonin ahi. Genesis bung 4 khu sim leu chun namu ding ahi. Pathen in thisan soh louva ngaidamna umpoi tin Hebrai langa kimun ahi. Ahinla, Pathen in Adam le Evi ti talouvin jong Cain le Abel koma jong hoitah in ana seiyin, thisan soh kiti hi, thisan soh a maicham sem ding hi Pathen in sotna pat a ana plan ahitan ahi. Ipi jeh a thisan khalkhal, kelngoi thisan khalkhal ati ham tile, kelngoi thisan kiti hi khonunga hung thi ding van kelngoi nou, Pathen kelngoi nou cross chunga hung thi ding vetsahna ngen changa Pathen in ana koi ahi. Hijeh chun thisan soh louvin Pathen in ngaidamna aumpoi atin. Kelngoi thisan a ana kithoi ding ahi, kelngoi thisan a maicham ana sem ding ahi tia Adam le Evi ti talouvin jong Cain le Abel jong chu ana hil masat ahi. Ahinla, Cain le Abel hi amani profession ana toh lhon hi chom chom ahin. Cain chu lou bol mi ahin, Abel chu ipi bol ham tile ama chu gancha vah mi ahin. Pathen in gan thisan a maicham nasem ding ahi, neihou ding ahi ati lai chun Cain chun ipi abol tam tile, Cain chun hitin asei tan ahi. Gan thisan khalkhal hi jongle, anche louhing ho ahin, lou masoh hoi penpen ahin, Pathen maicham kibol le Pathen in eisanpeh thou nave ta ati hin, hiti laitah hi mangcha in ama deilam tah, ama deilam tah Pathen a kon hilou, ama deilam tah hin Pathen maicham chu ahin bol tan ahi. Ahinla Cain hilou, aloipa, anaopa Abel chun Pathen ti bang bangin maicham chu kelngoi thisan, kelngoi a chun maicham ahin bol tan ahi. Kelngoi kithat kiti chu ipi ham tile Jesu vetsahna ahi ti hi haimil pou te. Hebrai bung 11 chang 4 chun tahsan vangin Abel in Cain sangin thensona longlhan phajo alhan. Ama chu michonpha ahi ti hettohsahna aneiyin, athilpeh thudol Pathen in ahetsah, Pathen in ahettohsah in ahi ati chu. Kaseinom sopite ho, Cain chun ama deilam tah in Pathen ahou tan, maicham bol tan ahi. Abel vang chun Pathen dei bang tah in Pathen ti bang bang abol in ahi. Achaina lang chu isim a le, Genesis bung 4 chang 3 isim a le, Cain chun Pakai henga lhan dingin anche ahin choiyin, Abel jong chun kelngoi nou chu ahin choiyin, ahin choi. Chuin Pathen chun Abel thilpeh chu asanpeh tan ahi ti hi Genesis bung 4 chang 3 chun kimun ahi. Cain maicham chu ipi dinga kisanpeh louva, Abel maicham chu ipi dinga kisanpeh khalkhal ham tile Pathen in ati bang bang bol chu Pathen in phatthei boh ding ahi ti ahi. Tulai hin mi tamtah hin, Pathen thun sei jongle, Bible in tin sei jongle, iti jiuvin. Mi bang khat chun, tunia kasei ding hi adih adih, ahivanga Bible a umlou, tin apansa kit jiuvin ahi. Hichu chu dihlou ahi sopite ho. Abel chun Pathen sei bang bangin akithoiyin ahile, Pathen in Abel taona maicham chu asanpeh in. Cain vang chun ama ginchat thun thilpha agel hon akithoiyin ahi ti hi kahin seidoh nomin ahi. Abel chun Pathen sei bangin abol in Pathen in asanpeh tai ti hi Genesis bung 4 chang 4 in kimun. Cain vang chu Pathen sei bang alhandoh lou jeh in pompeh ahipoi ti hi chang 5, Genesis bung 4 chang 5 chun akimun ahi. Kasei be nom chu ipi ham tile, theiga jong hithei, chang jong hithei, ipi dinga chua chu maicham hi Pathen in ati khalkhal louva, ipi dinga kelngoi thisan ho ati khalkhal ham tile, Pathen in thil abol jouse systematic, orderly a thil jouse abol ahin. Chule vetsahna symbol a thil abol ngen ahin. Kelngoi thisan chu ipi ham tile, nikho khat le nang le kei, ahilouleh amaho ding chun, nikho khat le Jesu Christa, Pathen Chapa chu hung ding, cross a nang le kei a dinga thisan naisan a hung thi ding ahi, hung thi ding ahi ti vetsahna, mona neilou, Jesu Christa chu hung thi ding ahi ti vetsahna, kelngoi thisan mona neilou chu ana kithat ji ahi ti hi kahin belap nom in ahi. Ahile, tuhin Leng Saul chu ana ve leu hen, Leng Saul chu Israel te a dinga leng masapen chu koi ham tile Leng Saul ahi. Samuel thot khatna bung 15 chang 3 chu sim a le, Pathen in Leng Saul henga chun asohpa Samuel themgao mangcha in asol in, Saul kom chun, Amalek mite nagasuhgam ding ahi, ti hin, nagasuhmang ding ahi, ti hin thupeh anei tan ahi. Chule anei jouseu jong, chule, ipi ham, khan neilou hela, pasal hihen lang, numei hihen lang, naosen noichep lai hijongle, abona hi, chule bongchal hihen lang, kelngoi hijongle, sangongsao, chule sangan jong abona hi, nagasuhgam hel ding ahi, nasuhmang hel ding ahi, tia hi Pathen in thupeh a, Leng Saul chun atoh ding chu Pathen in aseipeh ahi. Ahile ipi hung ti tam tia le, Samuel thot khatna bung 15 chang 8 chang 9 chun hitin um tan, Saul in Amalek mite, chule alengpau Agag kitipa ahingin ahin manin. Chule mipi vang chu abonchan chemjam in athat soh kei in. Saul le Israel miten Agag lengpa le kelngoi nou, kelngoi hoilai jouse, bongchal aphalai jouse, athaolai jouse toh, kelngoi nou aphalai jouse toh, ahing hoi in ahi ti chu. Chule amoh suhgam dih, hel dih poi ati. Manthei umlou ho, thil phachom lou ho chu, thil phachom lou ho chu abonin asugam hel in ahi ati. Leng Saul chun atoh ding chu tong talouvin thil ahoi lai lai ho, lengpa jing chang gal hinga ahin matna, chule bongchal ho, kelngoi jouse, chule ipi ham, aphalai lai jouse, ahoi lai, thao lai jouse chu ahin hing hoi in, kelngoi nou ho jong ahin hing hoi e. Hiche chu asumang tha lou ahitai ti hi athusim chun kimun ahi. Hitichun Pathen in asohpa Samuel themgao chu ahin mangcha kit in, asol kit in. Hichun athu ahet het chun Samuel ache in, Samuel thot khatna bung 15 chang 13 le 14 chu sim le chun, Saul chun, keiman Pakai thupeh kamolso nai ti hin ama hi hin ana sei tan ahi. Hichun Samuel chun, ahile kana beng teni a kelngoi te penpen, pen jen jun hi, ipi hijeh a bongchal te butgin kajah jah hi ipi ba ham, atin Samuel chun Saul lengpa henga chun adong tan ahi. Saul chun ipi ti asei tam tile, Pakai na Pathen henga kilhaina gantha a tha dia akhen u ahi ja, akhen u ahi ji. Adang se vang kasugam hel tauve ti hin ama hin sonlam, ahilou le, ipi ham excuse nei hin Saul chun Samuel themgao chu adonbut tan ahi. Hichun Samuel in ipi ti asei tam tile, Pakai chu chang 22, chang 22, Samuel thot khatna bung 15 chun hitin asei in. Samuel in asei in ahi. Pakai chu thusei akingai a, akipa banga, pumgo thilto le kilhaina thilbol, kilhaina kibol ho a kipah hinam? Vetan, Pakai thusei ngai ding hi kilhaina gantha sanga phajo ahin, kangcha a thusei ngaipeh kiti hi kelngoi chal thao sanga adeijo ahi tin ana sei tan ahi. Sopite ho, kelngoi chal thao tahtah, thilpha hoi tahtah ho sanga Pathen in adeijo ipi ham tile, ipi henang hijongle, bai henang ha hinang hijongle, Pathen ti bang banga bolpa chu Pathen in adeisah jo ahi ti chu. Sappao chun, "To obey is better than sacrifice," ati. Pathen thunun kiti hi thil ipi, thil na tamtah sanga phachom jo ahi. Hichun Samuel thot khatna bung 15 chang 23 chu sim kit a le, doumah lam bol kiti hi kithoi a chonset tabang bang ahin, louchal kiti jong hi doi hoa themmo chan tabang ahi. Ijeh inem itile, nangman Pakai thusei napai tan, aman nangma leng nachan chu nahaisah ahitai, atin ahi. Pathen thu anun lou jeh chun, Leng Saul chu alenggam, aleng hina akilahdoh peh in, Jesse chapa David chu akipe tai ti jong hi laiya mudoh thei ahi. Ipi jeh inem itile Pathen doumah lam abol a, Pathen deilou lam bol a, Pathen tilou lou abol tah jeh a chu Pathen in aleng hina jong alahdoh peh ahitai. Chule aleng hina alahdoh peh ti chu keu chu louva, Samuel thot khatna bung 16 chang 14 chu ipi ti sei kit nam tile, Pakai lhagaovin Saul akivoppi chu adalhan ati. Pakai a konin lhagao gilou khat ahungin Saul chu abol genthei lheh jeng tai akitin ahi. Sopite ho, Saul lengpa hi leng masapen, Israel te leng masapen ahi. Koi thaonu ham? Pathen thaonu ahi. Pathen in thaonu a, Pathen in hoitah a ana tun khat ahi. Pathen Lhagao Theng mi pengthah khat ana hi ama hi. Ahinla, Pathen thu nun talou jeh a chu ama hi Pathen Lhagao in adalha tan ahi. Lhagao gilou in akivoppi tai ti hi akimun ahi. Hijeh a chu sopite ho, Pathen thu nun kiti hi iti gamchanga phachom hitam ti hi iseidoh nom ahi. Tulai hi mi tamtah in tahsanna e, Jesu Christa katahsan pou le, Pathen katahsan pou le, kei hi van gam a lut ding kahi, Jesu Christa katahsan pou a le, hiche hi angai hi, akiti jin ahi. Pathen tahsan, Pathen Jesu Christa tahsan kiti chu ama thu bang banga che jang tat ding ahi ti hi chulai a kona jong mudoh thei ahi. Ale thilha, amasapen mihem a kona tahsan ahin, tua hi thilha tahsan, thilha a kona tahsan, thilha tahsanna hi kave kit taute. Jacob bung 2 chang 19 chu isim a le, nangman Pathen khat seh ahi ti natahsan e, aphai, thilha hon jong atahsan ui, agina kihot hot ahiuve atin ahi. Tahsan kiti hi, tahsan maimai a kingap ding ahipoi. Athu hi vet kit ngai ahi. Hiche Jacob bung 2 chu sim suhsuh a le, tahsan ana toh bei chu athisa ahi ati kit in ahi. Hia chu tahsan ana toh bei chu thisa ahi. Adam le Eve in hiche tahsan chu Jesu Pathen thusei chu ana tahsan hon hen lang, theiga chu ana ne hon lou hile, tunia jong hi chonset man thina kiti hi umlou ding ahi. Sopite ho, ana tahsan pa Jesu Pathen chu ana tahsan khinkhen hen lang, athu ana jop khinkhen hen lang le, tunia hi mihemte jong hitobanga chonsetna leiset hi vaihom lou ding ahi. Hia chu tahsan maimai ahipoi, athu nit hi ahi poimo pen chu. Tua jong eihon jong itahsan diu chu ipi ham tile, Jesu Christa hung kit ding ahi, loupi tah hung ding ahi ti hi tahsan u tin. Ama a itahsan uva le nikho khat le thil atahpa chu hung kimolso ding ahi. Abana kaga seinom kit chu ipi ham tile, thunitna jaolou tahsan ahi kit tan ahi. Thunitna jaolou, thunitna jaolou tahsan. Pathen thu he a, Pathen dei chu ipi ham jong he a, ahi a la athu nit nom lou. Bol ding ati ho, bol nom kit louva, Pathen thu katahsan e, kahe nai ti maimai chu thilha tahsan ahi ti sopite ho, haimil pou te. Hia chu, katahsan e, katahsan e, ti ama tahsan pou le van gam kalut ding ahi ti maimai lou e, athu itahsan louva, athu ijop louva le, thilha tahsan ahi. Ale tahsan dih kiti chu ipi ham? Pathen a kona tahsanna chu Hebrai bung 11 chang 7 chun tahsanna vangin Noah chun mulou lai thilsoh ding thu a hilchahna amun, Pathen ngaisahna neiyin akichan, ama insung mi huhhingna dingin kong in nei khat asan, hiche vang chun vannoi themmo achansah in, ama tahsanna chonphatna chu achang tan ahi ti. Noah chun Pathen atahsan jeh a kong asui ham ahilouleh, kong asui jeh a chu huhhing changa ahilouleh, kong asui jeh a chu Pathen atahsan thei ahidem ti hi tunin thudoh kanei nom in ahi. Noah chun Pathen tahsan lou henlang le, kong in nei jong chu asahdoh lou ding, asemdoh lou ding ahi. Genesis bung 6 chang 14 le 15 chu isim a le, Noah chun Pathen a konin hiche kong in nei, hiche ark chu, hiche kong chu ahin sem ding kon chun Pathen in hiche hi adung hijat hiding, atun hijat hiding, avai hijat hiding ti abonin aseipeh soh kei in ahi. Nangman gophal thing in, hitin aseiyin. Genesis bung 6 chang 14, 15 chun, nangman gophal thing in kong in nei khat kisem inlang, kong in nei sunga chun indan adan in khahtan in, chuteng a-ang sung le apo begon loijol in, hitia chu nasem ding ahi, adung atong 300, avai 50, atun 30 hiding ahi ti hin Pathen in apon in detail tah in, asah ding dan, avai le adung jouse aseipeh tan ahi. Hichun Pathen sei bang bang Noah chun asem soh kei in ahile, Pathen ti bang bang chun, Noah chun asem in, Noah chun Pathen sei bangin kong chu asui jouvin, asem jouvin ahi. Hitichun gancha tamtah jong, jongle mihem amaho insung jong huhhing aum tan ahi. Noah chun Pathen atahsan maimai hilouvin, Pathen in sei bang banga chu Noah chun abol jeh chun ama jong huhhinga, aumin, Pathen jal chun, Pathen atahsan jal chun a insung mi jong ahuhdoh in ahi, ti chu imu thei uvin ahi. Chule Naaman miphahpa tahsanna hi ana ve kit leu hen kanom in ahi. Lengte, thot nina bung 5 chang 1 apat a 14 chan chan isim leu chun ama thusim hin namu diu ahi. Hitin, aseiyin. Hijeh chun Naaman kitipa jong hi aphah in ahi. Aphah jeh chun ama hi mi lah a jong lha thei talou, um thei talou, outcast a um ahitan ahi. Ahinla, hijeh chun ama hin, chang 1 apat a 14 chan Lengte thot nina bung 5 chu isim a le. Hichun Naaman jong chu achesuh in themgaopa thusei chu, ngaiyin vei sagi jen nakiphum ding ahi, Jordan vadunga chu atin ahi. Hichun ache tan, Jordan vadunga chu sagi vei khalkhal kiphum ding ati ahi. Pathen thusei hi, Pathen thusei nun khalkhal kiti hi, huhhingna ahi dan hi, lai hin kaseidoh nom in. Vei khat a jong hithei lou, itile vei li a jong chu, aphah jouse chu bei lou a, vei gup a jong bei lou a, vei sagi lele chu, angaichat khalkhal ham. Naaman chu vei gup akiphumin aphachom pon. Avei sagina akiphum a hung doh chun ipi hung ti tam tile, nasatah in ama chu anatna jouse a kona adam e ti kimun ahi. Hichun cha gasim a le, hijeh chun Naaman jong achesuh paiyin ama le ama Jordan vadunga, twi lah a chun sagi vei akiphumin Pathen mipa sei bangin agabol tai atin ahi. Chule chang 14 lang chu iti sei em tile, hichun atahsa chu akithah sem soh keiyin naosen voso abang jengin ama jong atheng soh tai akitin ahi. Sopite ho, Naaman tahsan nakiti ho jong hi nang le kei a dinga vetton thei tah mongmong ahi. Tunia ipi tahsan a na um am? Mihem tahsan a nava mang kha am? Ahilouleh thil jat chom chom toh kisah boi a nava mang kha am sopite ho? Tunia iseidoh nom hi, Bible, Pathen in vannoi leiset a aching athem mi tamtah ahung sohdoh a, nang Bible kathem e, aduda scholar tamtah ti jongle, Bible in ati papa jop ma chu Pathen in phatthei aboh ding, ahuhhing ding ahi. Ilam mana hallelujah tia, amen tia hung potdoh phat le, angai ngai a umpa chu tahsan jeng ding ahipoi sopite ho. Pathen a mi pengthah tahtah chu koi ham tile, Bible in hitin asei e ti pa hi pansahna kiti hi, hinna damna ahi sopite ho. Bible chun aneh ding ahi, chun adon ding ahi, hiche ni hi, hiche aphapoi, hiche ahoi e ti ho asei soh kei ahi sopite ho. Science jong jao, mathematics jong jao, history jong jao hiche lai hi. Huhhingna kot ahi hiche. Hiche hi pom lou a leiset thu a vahmang kei ho chu, leiset thu a chihna a hol a, vah lele chu itiong mangthah teitei ding ahi. Tahsanna kiti chu ipi ham tile, amen ti, hallelujah tia lam jing seh ahipoi. Athu juipa, athu joppa, Abel tobang banga kitah tah a, Pathen sei bang banga chepa chu, tunia hitobang chu, tahsanna dih kiti ahi. Naaman miphahpan jong vei sagi khalkhal akiphum a, adam tobanga chu tunia eiho jong Pathen thu chu ipi hinang vannoi leiset jat chom chom sei jongle, tunia isei chu ipi ham? Pathen ti bang banga bol kiti hi damna ahi ti pa hi iseidoh nom in ahi. Ahile tulai mi tamtah hi Cain tobang aum tan ahi. Pathen hitin sei jongle, anche louhing hin Pathen maicham hoitah in kibol le Pathen in kataona, kathumna eisanpeh thou nave ta, ti hi lungchang lunggel nei kiti hi Pathen in adeipon ahi. Ajeh chu Proverb bung 3 chang 15 chang 5 lang sim a le, nangma chihna maimai in kisong hih in tin Bible in eiseipeh uvin ahi. Eima a chihna le eima thepna a kison ding hilouvin, ikisonna ding chu Bible, Pathen thu, Pathen in atiti bol in ti pa hi tunia iseidoh nom pen u ahi. Pathen in ichan cheh u ding phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e.